wenzanga Honorable Kenneth Chitatata kwamba Nandi Katolitori Msonda Village Edimani Katolitori ndiku yangu nano as a born again Christian, an evangelist, a worshipper, a politician, a businessman, and a family man. Nditakuyankhula pandeka ngati Malawi pa zinthu zimene zimatikuza ngati dziko. Kuti lero ndifuna ndiyankhule nanu pa nkhani ya pamene tafika pa ngati dziko. Ndipemphe anzathu amabungwe makamaka a Public Affairs Committee makolo athu muzimu, our spiritual faith and religious leaders. Malawi is sitting on a time bomb. Tafika pa zinthu sizili bwino nthawi yonse chinacho chitika choyipa chitakuchitika. Anthu ndokwiya, anthu ndokhumudwa, chilichonse panopo munthu aliyense akungoyenda okwiya okhumudwa. It's like anytime anything bad can happen, it can explode. Ndipo pa nyengo ngati imene ifeyo ngati Malawi timadalira kwambiri our quasi religious organization, the Public Affairs Committee, ndi pamene amakonda kuitanisa the all inclusive conference. Ndi malo okhawo ndi forum yokhayo imene tonse andale azipembezo ama business ndakufuna kwa bwino, the technocrats timakakumana kumene kuti timatha kusemphana mawu, timatha kukalipirana koma matelo ake tonse mitima imazizira, and we move forward as a nation. Let me appeal to Public Affairs Committee. It's time they needed to call for an all-inclusive conference. And all sometimes challenging because they need funding. And let me also appeal to the donor community, our bilateral partners, that they should fund Public Affairs Committee PAC so that we can meet, they can meet stakeholders and exchange notes on our current situation in Malawi. Ndiapemphe amene amathandizira kupereka ndi thandizo ku Public Affairs Committee anzathu makamaka yakunja kuti ayesese msanga kupereka thandizo ku Public Affairs Committee kuti itanise all inclusive stakeholders conference. Otherwise tikakhalira tikachedwa dziko lino liyakamoto. Anthu akuyenda okwiya, anthu ndokhumudwa zimene amayembekezera sizikuchitika, ndipo enafe Mulungu amatiyankhula. And I'm speaking this from the experience that the Lord has always spoken to me in this journey of life as a politician, as a Christian, as a born-again Christian, a worshiper, and a businessman. Ndipemphe a Public Affairs Committee, mbale wanga Pili, bambo wanga Bishop Matonga ndi anzanu, pezani ndalama kwa McDonald's, muitanise all inclusive PAC conference kuti Amalawi tikakambirane mwina mitima ingakhale pansi. Koma mukazisirira zinthu mene zililimu mukachedwa pachitika china chimene msalephera kuchipanga control. Sikumkwambiri. Honorable Ken Msonda, ndikukhulupirira kuti ukamalima munda nuthira fertilizer wofanana, malimidwe yake, mbewu yake yofanana, chaka ndi chaka, zokolola zake zimakhala zofanana. Mmene mwayankhulira mwaonesa kuti chikhulupiriro chanu kwambiri chili pa PAC, ande mukakakambirana mitima ikatsika ikakhala pansi ku all inclusive stakeholders meeting imene mukufuna kuti a PAC aitanise. Koma mwina poti mwanena kuti mwakhala nthawi yayitali musakuyankhula,
panafunikanso mwina kumawerenga beso mabuku adalawini before you speak, chifukwa pena umatha kumayitanitsa mfuti nukhala nawo nyumba koma ulibe zipolopolo nuganiza kuti pakabwera choyipacho uchigonjetsa ndi mfuti umene ulibe zipolopolo. Mutha kuganiza zosesa panja, anthu kumaona kuti ayi pa nyumba apa pakuoneka kuti pali bwino ndithu pakukongola, koma anthu akalowa mkatimo namapeza kuti nyumbamo muli pululu, muli zinyalala zokhazokha simunasesedwe. So azimayi amayamba kukolopa nyumba asanapite panja kukasesa. What am I trying to say? Ndimaganiza kuti starting point ansonda ikadakhala yofunsa APAC kuti aitanise elective indawa kuti akhale ni mandate yonena kuti atha kuitanisa all inclusive stakeholders conference. Poyambirira tichite demand APAC, Public Affairs Committee, imene mukunena kuti apemphe thandizo kuma international community kuti aitanise all inclusive stakeholders conference. Choyamba aitanise an elective indawa kuti poyamba akhale ni mandate. As we are talking right now, PAC yangokhala dzina, koma pa governance, pa accountability and transparency achokapo. Kotero kuti sangachite account for this government, sangachite ask for good governance to this country, sangayimirirenso Amalawi chifukwa chonena kuti iwo they are not practicing the same kupakiko. Pakufunika kuti PAC poyamba ikonze nyumba yake, isese mkati mwake, igulire zipolopolo mfuti mwake, then ipite ikaombere. Otherwise it's a waste of time and resources kuitanisa stakeholders conference kuti kumakakambirana ndi kumakanena kuti mukachosa chisoso cha boma pamene APAC ali ndi chisoso chawo chimene akulephera kutsata. Ndalama zambiri zimene zikhoza kufunika kuti aitanise all inclusive stakeholders conference zambiri, kuti aitanise nonse achina Sonda, achina ndani, onse dziko lonse kwakumana, kaya ndi ku BICC, kaya ndi ku Blantyre, kaya ndi ku Mzuzu. It's a lot of money. Koma kuti ndi ndalama zochepa zimene zikhoza kutenga kuti aitanise elective indawa. Ndalama zochepa kwambiri zoti mmene tikukudziwirani inuyo Ansonda as a businessman mutha kuchita fund nokha. After you have funded them, akhala ndi elective indawa, they have mandate kuyendesa PAC, they can call for all inclusive stakeholders conference imene mukunenayo. The other observation ndionena kuti yes timakhala ndi ma conference ngati amenewa, koma mwina sabweresa zolinga zenizeni zofuna za Malawi. De ngakhale kumakhala nawobe akumangokhala ajonena kuti mwina abungwewo aoneke kuti akupanga china chake,
koma the only way imene enafe timayiona is to come together ndi kupereka ma ideas oti athandize, apart from finger pointing and blame game, because dziko lathu tatsogoza ndale, tasiya mayendesedwe abwino a dziko amene tikufuna kuti dziko lathu lifike. As a result, whatever chabwino chimene wina anganene chimaoneka ngati ndi ndale, afuna kutigwetsa. Nde nafenso tithane nawo, zikukhala zinthu zoti zovuta kwambiri. Koma pakufunika kuti apaki apereke chitsanzo chabwino chokhala kuti chotsatira mayendesedwe abwino abungwe, otsatira malamulo, okhala kuti ali ndi mphamvu zopatsidwa ndi anthu, cholinga choti influence and trust imene Amalawi ali nayo mwa iwo ibwererenso. Monga mmene Akeni Nsonda mwayankhulira, zaoneseratu kuti trust yanu ili papaki amene amakhala ndi influence pa zochitika za dziko muno za ndale. Koma ngati akulephera kukhala anthu pa maudindo movomerezeka, it means akuphwanya malamulo. So anthu amene akuphwanya malamulo, we cannot expect them kukaloza ena kuwauza kuti asamalire malamulo kapena ayendese bwanji dziko pamene iwo akulephera kuliyendesa an organization mosatira malamulo. So starting point, Ansonda demand for an elective indawa ya paki. Mwina zikhoza kumveka, ndeti mukhoza kufunira zabwino. Koma as it is now, mukupempha mfuti kuti akaombere koma mulibe muzipolopolo. Mukufuna kuti asese panja koma nyumba asadasese. Ine ndine Frederick Bire Malata.